que je penserai au divorce, mais l'idée m'est venue vers la fin de la nuit de noces. C'est pas que je te déteste ou que je veux te voir mourir, c'est juste que tu m'agresses chaque fois que tu respires. Non, c'est pas que tu m'écœures ou que je peux plus te sentir, mais essaye de dormir dans la benne d'un tracteur. C'est pas que t'es pas gentil, c'est que t'as dû avaler lorsque t'étais petit un moteur de Harley. Chérie, tu ronfles, il ronfle. Je t'ai donné des coups de genoux, je t'ai secoué, je t'ai retourné, ah carrément. Je t'ai donné des coups de pied, ça n'a rien changé du tout. Quand t'es près d'étouffer, là je guette en silence, presque en désespéré, puis tu recommences. Je me suis mis des bouchons et des bonnets de grand-mère, mais y a plein de vibrations mesurables sur Richter. J'ai acheté toutes les marques du magnificateur pour calmer tes horreurs d'amygdale qui claquent. Puis j'ai bâillonné la grosse face de limace en osant prétexter que c'était un fantasme quand je te pince les narines jusqu'à ce que ça fasse mal. C'est autour des babines de faire comme un cheval. Y aurait l'opération qui nous sauverait la vie, mais monsieur les talons a peur du bistouri. Pourrais-tu m'expliquer, me confier ton secret que tu fais installer entre la gorge et le nez un broyeur à déchets? Il y a sûrement une façon, une potion miracle à donner au cochon pour ne plus qu'il le renacle. Moi je t'aimerais, ma grenouille, j'aime ça que tu coasses si je ramenais ta face à grands coups de quenouille. Au début je me disais que j'allais m'habituer, mais alors j'ignorais que t'allais empirer. Là je comprends le bonheur de ta mère au mariage. Elle rêvait de son enfant pas de moufle des ménages. Je vais te tirer d'affaire, si tu veux que je me charge de trouver un garage ou un vétérinaire. Sinon retourne chez ta mère avec ton vice caché. Je vais lui dire de te refaire et puis de s'appliquer.